kekelengen Tuhan, sipebagesi ka pengangkanta kerna bahan pekanta berngi si peempatken. Bahanna ibuat i bas Matius 5 ayat 43 seh 48. Kuogeken katana bagenda. Engkelengi imbang-imbang. Enggo pe ietehndu kerna ajaren enda. Kelengilah temanndu, janah elem-elemlah man imbang-imbangndu. Tapi genduari kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbahanca kam ngenanami kiniseran. Alu bage kam enggo jadi anak-anak Dibata. Sabap labo saja man kalak si mehuli ibereken Dibata matawarina, tapi pe man kalak si jahat. Bage pe labo saja man kalak si bujur ibereken Dibata udan, tapi pe man kalak si la bujur. Sabap adi si engkelengi kam saja ngenca ikelengindu, man kade Dibata mbalas perbahanenndu e? La kin kalak si muat cuke pe bage ka nge perbahanenna? Janah kai kin lainna kam ras kalak si deban adi ras temanndu saja ngenca kam siperkuanen? Kalak si la nandai Tuhan pe bage nge perbahanenna. E maka kam arus serta bagi Bapandu si ni Surga pe serta. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, temana i bas berngin ntah pe wari si peempatken enda e meka, ertoto guna kalak si mpeturah kiniseran. Ertoto guna kalak si mpeturah kiniseran. Kekelengen Tuhan, enda situhuna lit ngenda latar belakang, kuga makana Yesus mbelasken kata ntah pe pedah si bagenda rupana. Jadi, enggo berkembang paham si memang lit ka dasarna tupung si ndai, Imamat 19 ayat 18. Memang dasarna adi je, adi bahasa Indonesia nina dekam, "Kasihilah temanmu, sesamamu manusia, dan bencilah musuhmu." Bage nina. Elem-elemlah nandang imbangndu, bage kin nina i bas Imamat enda ndai bagela. Nah, enggo melala salah tafsir, enggo melala salah pengangkan. Berarti adi musuh enda nembeh pe ateta, elem-elem pe labo dalih bage. Jadi, situhuna kekelengen Tuhan, adi sibaca, ya, tafsiran lah ya, tafsiran si kuakap positif itu, tupung si ndai lit situhuna tujuan yang spesifik ya. Kenapa ini ayat dikeluarkan di Imamat ini? Karena bangsa Jahudi dia memiliki hukum Taurat. Janah, kasihilah sesamamu itu memang persis si maksudken kalak Israel gitu. Tapi imbang i jenda, adi sibaca tafsirna, bukan orangnya, bukan, tapi ilahnya. Dan memang bangsa Israel pada saat itu disuruh memusnahkan semua, kai gelarna, penyembah-penyembah ilah-ilah seperti itu kira-kira. Ku je ia arahna. Jadi dia lebih kepada mengasihi orangnya, tapi membenci ilahnya, penyembahanna, bage kira-kira. Erkiteken si e, labo enda bertolak belakang ras kai si ikataken i bas Matius. Adi bas Matius deh kam, kelengi imbang-imbangndu. La bertolak belakang. Karena engkelengi imbang ini, orangnya ikelengi, tabiatnya labo iue-uei dosa bage kira-kira. Maksudna kekelengen Tuhan. Jadi, dia perintah yang berkembang, yang saling menjelaskan, begitulah kira-kira. Nah, jadi, em si ikataken undang-undang atau pedah si mbaru. Mbaru, ipelimbarui, bukan dibatalkan, dia dipelimbarui. Engkelengi imbang, ras ertoto guna kalak si mpeturah kiniseran. Nah, em sendah topik fokus i bas berngin si ntah pe wari si peempatken enda. Jadi kita berfokus pada orang-orang yang suka membuat kita menderita, gitu. Yang senang kalau kita menderita, gitu. Yang biasa memunculkan penderitaan dalam diri kita, bage kira-kira. Nah, untuk orang seperti inilah kita ertoto i bas pekan doa enda. Adina siperdiateken si kawitken ras tema, dekam ertoto guna kalak si mpeturah kiniseran. Adi itu tema pekan si peempatken. Tema umum ertoto guna kerina teman manusia. Jadi adi siperdiateken bage dekam, teman manusia atau sesama itu juga yang biasa, ya, banci mpeturah kiniseranta. Bukan orang jauh yang membuat kita menderita terkadang, orang dekat, keluarga. Jadi, teman manusia di sini enggo include kerina bas. Teman manusia si bagi ukurta, ras teman manusia si mekatep la bagi ukurta. Jadi kita isuruh ertoto guna kalak si bage, teman si bage. Soalna adina musuh si itotoken, ya lama-lama kan bisa jadi teman kan. Tidak lagi kita menganggap musuh. Karena memang sebenarnya adi sisi psikologi, i je si misalnya ertoto kita, kita mau curhat man Tuhan, isiaduken kerina kai si lakokenna man banta, biasanya plong, selesai. Lanai bo ateta nembe. Bage. Banci sidungi bas ukurta. Memang salah satu caranya adalah mencurahkan isi hati. Kalau dari sisi teologia, ya, mencurahkan isi hati kepada Tuhan. Makana ngasup kita ngalokenca si mpeturah kiniseran pe man banta. Lanai kita elem-elem atau lanai balas dendam. Karena selesai kita sama Tuhan. Kita selesaikan masalah kita itu sama Tuhan. E ka adi sitotoken jelmana. Nah, jadi lebih asa si e Tuhan ka kari si erbahanca rancangenna man banta, bage kira-kira. Nah, kan udah selesai kita dari di situ. E maka tupung sitotoken, tupung siluasken unek-unekta, keberadaanta, situasinta yang dibuat oleh orang lain, nah, enggo selesai siakap. Bage kira-kira. E makana seterusna, biak si notoken kalak si erbanca turah kiniseran bas kita, katakenna inilah biak anak Dibata. Bagenda biak anak Dibata. Jadi, biak anak Dibata, ai umbanna biak Dibata, gitu ya. Kalau kita, orang tua kita atau bapanta Dibata, setidaknya sedikit-sedikit adalah biak e si umban bage kira-kira. Nina ndai bas teks enda, adi bapanta jahat pe jelmana, matawari tetap pultak man bana. Udan tetap nusur man bana. Uga pa pe jahatna, penyembah berhala pe ia, ciga pe ate Dibata cara geluhna. Matawari e tetap reh man bana. Udan e tetap la ia kesilahen. Reh nina bagenda, "Adi kam kin anak Dibata, umban dage sitik-sitik." Nina, biak anak Dibata ngasup ia ertoto guna kalak si erbahan jahat man bana. Ngasup ia masu-masu kalak jahat, bagi Dibata masu-masu kalak si jahat. Em jadi umbanenta kekelengen Tuhan. Enda ngerana ngenca menukah enda. Adi ndalankenca cukup sulit. Cukup sulit. Tapi reh nina Dibata, kai lainndu? Adi bagi si deban e nge kam, si meriah akapndu ras ngenca perkuankenndu. Si nembeh atendu, lanai perkuankenndu. Jadi, kusungkun gia kam, kai bedana kam ras kalak si deban nina Dibata? Kai ka nge alasen Dibata mere pasu-pasu man bandu nina? Kai ciri-cirindu kam anak Dibata, adi labo umbanndu kai si lakoken Dibata nina? Enda kuakap perlu kal. Perlu. Jadi, adi sikembangken ku Perjanjian Baru dekam, adi enda contohna dekam Dibata mereken las wari nin. Adi contohna secara teologis, Yesus Kristus pe bage nge. Yesus Kristus disebut Juru Selamat dunia. Bukan Juru Selamat orang Kristen. Yesus Kristus mati untuk semua orang. Hanya kalau orang itu tidak menerima, itu kan udah menjadi urusannya. Tapi kalau Yesus, dia tidak membuat kai gelarna, baleng-baleng, tidak membuat batasan. Siapapun yang mau menerima dia menjadi juru selamat, bagi dia, dia mati. Maka Yesus juru selamat dunia. La juru selamat orang Kristen. Yesus juru selamat dunia. Makana ia universal. Ia untuk dunia bage. Kalak Kristen pe bage nina. Jadi, anak Dibata la sibagi ukurna ngenca ngasup ia ngalokenca. La sibagi ukurna. Si mpeturah kiniseranna pe ngasup ia ngalokenca. Ngasup ngalokenca, ini masih level di bawah lagi ya. Masih level bawah menurutku malah. Ngasup ngalokenca, lanai sakit hati, itu masih level, ya, level berdamai lah. Tapi kalau enggo ertoto guna si meturah kiniseran, enggo naik levelna. Enggo engkelengi imbang-imbang maka ngasup kita notokenca. E lanai sebatas nggit erdamai. Wah, ya, lanai kami rubat. La terbatas e ngenca, tapi sudah proaktif memberikan kebaikan buat dia. La bagi kuan-kuan kalak Karo. Rubat pe lang, meriah pe lang. Bage la, mbai las kak bage. La jelas. Sosialna la jelas. Mbelas, rubat pe lang, meriah pe lang. Da kam, gua dengarlah. Ugalah kak nuban indikatorna ngatakenca. Itu yang disebutkan di sini. Jadi ia enggo naik level, ia sudah proaktif, dia sudah berbuat sesuatu untuk kebaikan imbangna. Bage ia, lang da kam banci sinikken. Gesturta pe terteh nge kita berdamai atau tidak. Enda lang ertoto kin ia bage. Ingetna notokenca. Luar biasa lah ya. Ini sebenarnya dasarnya kekelengen ngenca banci. Kekelengen ngenca banci. Lang adi lang, la kita sempat pe. La kita sempat, tapi karena kita sayang sama dia, kita mau ada perubahan, kita mau ada peningkatan kualitas hidupna, si inget notokenca man Tuhan. Bage ia kira-kira. Maka seterusna, adi siperdiateken, inilah sebenarnya kesertaan atau kesempurnaan. Ke sanalah arahnya anak-anak Dibata ini dibawa. Serta kam, adi ngasup kam engkelengi imbangndu. Itu sudah berapa langkah itu di atas doni enda. Adi doni enda teman manusiana ngenca ngasup ia engkelengisa. Si keleng atena ia, keleng atena mulihken temanna ndai. Adi kalak Kristen, si la pe ate kalak keleng ia, ngasup ia engkelengi kalak si deban. Bage kira-kira si ikatakenna. Em si berkarakter teleios, sempurna, utuh. Utuh sempurna. La membelah dua nina, la lit belah-belahna, bulat ukurna. Nilai 10. Itu kan yang diperintahkan Tuhan, "Kuduslah kamu, sebab Bapamu kudus." Teleios. Maka kekelengen Tuhan bicara mesera pe siakap enda. Ya, marilah erlajar kita. Sipekosong dirinta. Kai gelarna? Merendahkan diri, mengosongkan diri. Askese. Gelahna ngasup kita bagenda, lang labo ngasup kita. Enda situhuna enggo ban Yesus contohna i bas kayu persilang. Kepada orang yang menyalibkan dia, dia ngerana, "Alemilah kalak enda, Tuhan." Bage kira-kira. Bage me kekelengen Tuhan i bas Wari si peempatken enda wari yang penuh perjuangan. Tapi bahagia orang yang mendapatkan. Dia disebut anak Allah, si serta. Terpujilah Tuhan. Bujur.